Aswk dosa wngpale na. Tongnai na. Aswk maja jala bo bawi. Jotono lamsokgo ani YouTube channel o, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe kwdwkma ni pore hai tini vlog khai phio do ang, pailiya ma vlog rok khai maya swk. Tini hwnkhe ang kila o thangnai do, hwnkhe nai tongdi ani vlog je paiya sak, hwnkhe kwtal wngwi tongkha hwnkhe ani channel o subscribe khai rwdi tei like rok khaidi, comment rok khai baidi ani je vlog paiya sak kwrwi. Tabuk hwnkhe lamok sinai ta. Helka sadong kotorma sisi o dor pholoi rogra. Tongmani tini laka sadong pha ani kwpal naikhe de tomang bai tong budul thaimani. Ante tono sero ri sema sinai ta turma turma singwi si. Bukur kok roi roi bai khe ba. Hai tabuk hai kongso kongso khai. Bui bai nukjak ani se la sing sing tong sio naikhe de hai sing tong thaipung ni. Thaibung bwthai ni hai se tong sio. Takhe lama o satung tongmani sati sata twi liya. Mwnwi male cycle bai thangnai bwle hwnkhe sati rok twi liya khe thang sinai. Tei masa tongo bahamna jwk bo no phunuknai de nono bo lachijak twi hwnwi. Lengla ha, o dogan jora hingwi se hai tak phirok phai phio. Buiso thangma le na khata pogwi thango. Khe ma phai bisinai na bwle aswk pokra khe omorok no hai khe bo ATM rok dai tong ha. Purse o hwnkhe bo khata pogwi thang ha ta mo Aadhaar rok. Chol lama se pai khe. Hai se ang thangla khe je pha pogo ma phirogo. Khata kopra ma wani ma phirok lang kha ka. Kahai ma thang phijak jak lang kha. Sokjak sing ho, bo se ma phirok khe o. Jole mani ang. Tabuk hwnkhe baisong nogo sok phaijak ha, bai omo parking ri phuru hornai hwnkhe babono oro bathak tong ha srasa. Tei masa bo himbo phailaio. Rijak tong lang kha bo. Chakjak khe lajak ang sai ri norok lama sai kai phaijak ya de. Bo chakjak khe soya kha na he. Ulo, ulo phunuknai do alka vlog rogo bono bo kha kaya phuru ma. Tabuk hwnkhe Killa bazar o sok phaijak, habo tini bazar din ya ta. Ang samung nangwi phaimani. Tabuk hwnkhe chwng oro Killa o chalani, egg roll chalani phaijak ta. Hai khorang koi koi bwle. Egg roll chalani phailaijak hwnkhe ang tini samung khaini phaiya de, bo chaliya. Na, ang aswk phai jama si phrom ton na ha, habani hai chiri ha. Bo se photo toi phai khe phai belang kha, photo ma toi phai bo photo pok phai ha. Photo pok phai ha hwnkhe te ani swijak bo chaya ta swkang manager, i manager wngwi swimani chaliya hwnkhe phirok ma twlang phinai nogo thangwi hai biyo silok na phiwi. Soma rok roi tei pisinai ta. Tei chwng kwthai chalani phailaijak aswk tonglai tabuk. Wngya phaibo ma gwnang. Ta oro ni nogo thangsinai direct ni samung chali hwnkhe ba. Bo bo phai pasi yok kai ni. Kuba atwng bule tong le na. Samung chali ani jole. Haba phai kha ba sikha. Nal tong kha man hai bai tong tong sra sra phen rojak si. Takhe malai lang chwng chalani hai ta kwnwi kwnwi egg roll kaisa chagai phano ang. Bo khosa chawi se muitok ma o vlog khaiyani. Oro jaga o lesu paikha mani lesu kao kaham jat. Lama borok thogwi mui khollaigra. Tamo mui rok manai. Omono khollaini hinwi wnglaimani no gonga bosok naigwi bai kwpal rok bahai wngkha bai. Songpra side ni hwnkhe se dipor chok chok o se. Je dipor o se chwng phailai hinkhe bo hambi ya tong khlaimani. Nwng thokjak bono. Thokjakmani ang khe miya ang khe lengkhe bora nai. Miya bo thokjak ko. Miya le ma thokya. Gonga bosok. Kuchuk kai thangbai laha kai hina. Wanal, wanal rok lengkha saka tei kwbang kwbangma songkhoi tongbai ho. Nadi muikhum rok tubu. Ang no bike rok kwrwi, ang bo phaikhe nwng muikhum rok mana hin ta uansuk di. Bui khol thangbai nukha. Lama ganda o cycle batogwi mui kholai tong. Satung sak sak ni kosto wngjago ang khe ni. Bapre, twi rok naithothok wngwi tong bwle. Twi se tukui muchuk tong. Oro manai de ba tapang miya se matha thok bwle na. Bwsa bwsa rok ning sai tong na. Pa asa hathai kuchukma kuchukma bahai khe rubber rano. O gari se tong bwle sanawi tong gari. Hathai hathai khe naithok laha na. Ui de se khagwi de ai kholwi de ui jota lai phaimani de se okon phollo hai khe nuk bwle. O gitja bosor rok nai hai gudok chai se. Ai mui no phaini kang khe. Bui phai bai khe. Ang lesu pai twi phaimani, lesu sma salai granai. Dengki bisingo se daima twi phaisi ka kotongma de kotong saje painai si do. Nga, nokha thok thok nga. Chai ma naigra ang swkang. O lama chai nagra sini bathak bo mui khol tong khe ba. Khol de ang khol mayo. Mwsang ya, ha lesu cha phai di. Lesu cha phai de. Do swngma habo gudok sel kanai ha, do kholmani swngma hal hai. Tei kholiya, o bwskang kholiya, bwskang tongthothok bwle, tongnai na. Swngma jajal habo bo hi. Ang tungjakmani se kholmaya. Hasoi sidi. Bokol laila. Hospital rok phailai ma tonglai sio do sanglaimani. Bosa longmani no ta. Khet ani oi. Hema. Ani aro khoro rok jal ha ang twma rok nai khe sagra maya khoro kaisa ang jana ma khota. Biya the kaisa no rok pra jaga aswk do rok liya spot. Bo chaloga rwngwi sao hwnkhe chalokmani do hwnkhe rwngwi saichung to kasa mando bo hwnkhe borok tei kasaya hwnkhe ang ukulok kajak ta hwnkhe. Hai tongma khe kwlai paikha Kerala mas bai khe tani o Athrobla bai tabuk wanjwi ba sailama toni do oroni tani o kwlai. Tabuk hwnkhe Athrobla hospital o sokphaijak yang bo naijak thang tong. Kuni kok paila ha khakla rok. Aswk dosa wng palai na karo khoroksa sok kharai lai bo. Sidi nang lai mancha. Khakla dorong kung hagar na. Wala bus kwthwng si pun ba. Phaisijak. Busuk dorong khe tini kom se samani nai jokha na khe tei jor khe sa phina khe thui basa khe. Kasni busuk cheke hai rong pai ang se. Hwnjani heta no thangwi dosa ba na khai masa. Lesu kwlaimani jaga, o jaga kwlai lai o, yang se killa singkhe phailaimani. Ani cycle brake kisa hatha thaya do, o rong o haphano kisa kom wngjak, hinkhe bono bo driver kwtal se hinkhe ba bo chalok naina hi sa hinkhe ba ang bo toma kha kai roi rojak lang si do. Bo sachwng le chalokma ha ta borok tei yakung chao khe bike roi rwmani hai. Dosa ba dosa kate maya wngkha ta hinwi. Hinkhe Athrobla thangmani lama oro kwlai lai silangkha dorma khe si kwlai naha chwng. Boni bwkha rok khakla rok suk phaijak kha ta haikhe omo chwng kuk rok si kwchangma rok.